Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. I fer mwan en gran plezir pour avek ou. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan laboks. Joshua Cousin in ranport son premye konba lo RSC kont en bokser Swaziland dan konpetisyon Mandela African Boxing Cup ki pe fer Durban, Sid Afrik. Cousin ti pe partisip dan kategori 71 a 75 kilo. Sesel, fodre fer ou rapel, ki pe ganny reprezante par trwa lezot bokser dan sa tournwa, Kelly Agnes, Dachille Franchette ek Mohamed William. Sa konpetisyon ti konmanse le 15 Avril e pou terminen le 21 Avril. Nou kontinyen avek en lot size lokal, kot Vicky, Komite Olenpik Sesel ki prezidan Zone 7 an se moman, dan en konferans lapres apremidi, zot in anonse ki zot pou organiz Zwe ANOCA ki regroup bann zenn par anba 18 an, sirtou sorti partou dan rezyon Zone 7. Sa zwe li menm i sipoze ganny organize depan lo sa pei ki prezidan Zone 7 e son kapasite. Pour sa enn zwe, pou annan kat disiplin sportif, sa i beach volleyball, naze, tennis de tab ek basketball 3 kont 3. Sa i en game pour Zone 7, bann pei Lafrik, e dan sa Zone 7 i annan Komor, Moris, Madagaskar, Djibouti ek Sesel. OK. ANOCA pe finans sa game antyerman. Well, preski antyerman, me selman nou pe osi tap laport lo enn de bann pti sponsor pour asiste avek sa game. So, game i pou depi le 6 ziska le 10, apre bann partisipan i ale le 11. So, nou pou annan nou opening ceremony le 6, 7 er diswar, Berjaya. Rezon se akoz ler nou'n aziste, nou'n get flight details, flight availability, le 6, nou pou annan Moris ki pou arive 4 er. So, i pa pou fasil pour nou fer opening bomaten ouswa menm en pe pli boner. So, nou pou fer sa opening 7 er. Tandis ki lezot trwa pei viziter, zot pe ariv lo Ethiopian granmaten. Originally ti dir 2 er, la i resanble konfirmen pour 3 er. Me selman, whatever happens, zot pou ariv le 5 granmaten, le 6 granmaten, OK? E bann konpetisyon pou fer depi le 7 ziska le 10. Closing ceremony pou fer le 10, ankor 7 er diswar. Bann meday ki nou pou award bann partisipan dan sak disiplin. Nou pou osi annan en trophy, well, trwa trophy pour sa trwa meyer lekip. OK, premye, dezyenm, trwazyenm. E lefe ki nou konnen swimming i annan en kantite levennman, beach volleyball, ou pou annan en meday pour garson, en meday pour fiy. Basket osi pou parey. Table tennis napa bokou meday. So, nou pa'n le met sa trophy in terms of meday. Akoz si en tim i partisip dan naze, i anmas tou meday, then irrespective si lezot i ganny dan beach volleyball ouswa dan table tennis, so naze ki pou determin lekel ki ganny sa trophy. E nou lo komite, nou organizing committee, nou deside ki nou le ki tim i partisip dan tou disiplin e nou sey donn menm pwa tou bann disiplin. So sa ki fini premye dan ki swa naze, ki swa table tennis, etcetera, nou donn li 10 pwen. So tou disiplin pou kapab ganny 10 pwen, 8 pwen, 6 pwen, etcetera. OK? E prezan pour sa, sa trophy pou baze lo pwen ki bann tim i gannyen. E non pa kantite meday ki bann tim i gannyen, akoz dan, parey mon dir, dan naze, i pou skew, i pou anmenn, si ou fer lakantite meday, i pou anmenn tou rezilta towards naze. Savedir nou pou pe ziz zis naze, nou pa oule sa. Ok, nou le ziz tou sports. So, vwala en pti pe lo sa zwe. Nou annan en organizing committee ki'n set up. Nou'n zwenn lo konmansman tou le de semenn. E la nou pe zwenn tou le semenn. Preparasyon i pe al dapre plan. Nou pe finaliz akreditasyon, akomodasyon in finalize, transpor in finalize, venue, ok, ansanm avek National Sports Council, nou pe travay pour kapab met sa bann venue alaoter pour kapab organiz sa game. Lo kote basketball, napa gran, gran zafer pour fer avek venue. Lo kote beach volleyball, nou ti a kontan remersi Federasyon Foutbol pour donn nou sa loportinite pour servi zot football arena pour fer sa. So, napa gran travay pour fer laba. Lo kote table tennis, nou konnen i en pe koule. Kekfwa apre, Yannick i a koz lo la. Sa osi NSC pe take up. E plis louvraz ki annan se lo kote swimming pool. Me nou koz avek NSC e zot pe konmans demare lo fer sir ki sa pool i a standar, safety i enportan, fer sa bann reparasyon pour ki nou kapab host sa game dan en bon fasilite. E ozordi, sa konferans lapres ti deroul dan prezans bann reprezantan sorti dan sa kat sport ki form parti sa zwe ANOCA, kot la se bann federasyon ki responsab pour organiz zot bann konpetisyon respektivman ki ti donn bann detay lo format konpetisyon. Tou bann sit sports pou gratwit pour piblik pour sa enn zwe. Nou'n konmans nou training deza, bann atlet i deza dan preparasyon pour nou fer nou bann training. Nou pe train trwa fwa par semenn. Lentansite i pou monte semenn prosenn avek vakans ki'n donnen kot posibilite nou pou train de fwa par semenn e toulezour. Konpetisyon nou pou fer li an le 8, le 9 e final i pou ek trwazyenm plas ki pou fer li le 10. Nou konpetisyon kalandriye i nou bann match i pou konmanse apartir 3 er apremidi, kot parey Msye Alcindor in dir, kot nou pou fer li kot Beach Soccer Arena. So nou pou fer nou bann game laba. So parey petet zot konnen, beach volleyball i ganny zwe lo de set 21. E si i annan en tied, la kot en set, golden set i zwe ki 15. Lo nou kote, nou annan de fiy ek de garson ki pe train ansanm avek marmay senior ek bann lezot marmay dan zot kategori de fwa par semenn. E la, avek vakans ki pe antre, nou sipoze pe al konmans en training camp ki pou 8 zour, so kat fwa par semenn, en pti pe avan ler zwe. E from that, zot sipoze pe train trwa fwa, hopefully, pa depan lo letan. Akoz la, dernyen ler la, nou pe ganny sa lapli, sa soley, so nou pa tro konnen, me selman at least minimum de fwa par zour. Parey Msye Alcindor in dir, lenfrastriktir i deza en pti issue akoz kot sa nou pe ganny sa bann lapli koule, i pe afekte teren kot marmay i zwe lo la. E nou annan sirfas ki nou anvi met ater pour zwe, be selman nou koz ek NSC pour zot kapab sey patch sa roofing pour le moman, pour at least zwe, go on. Apre si annan major renovation, ler zot pare, zot ava met nou okouran, then nou ava sey set en timeline, en schedule pour nou kapab swa sorti ou dan lot venue pour nou train. Pour nou, nou pe fer team event avek singles. Nou pou konmans Mardi, le 7 ek le 8, nou pou fer singles match, I mean, sorry, team event, pandan team event fiy ek team event garson. Sa i pou go on pour, sorry, i pou baze lo de set, de set ek en mixed double final. Apre from then nou pou ganny sa ganyan. Apre from son le 8 ek, sorry, son le 9 ek le 10, nou pe fer singles match. E then prezantasyon meday pou fer apre sak event. So, savedir nou pou fer prezantasyon meday son Mardi ek son, sorry, son Merkredi ek son Vandredi. E hopefully, tou keksoz i mars byen e nou kapab ganny at least en bon performans. Vi ki table tennis pa pe ganny reprezante dan CSOE lannen prosenn. So, la i nou letan pour nou kapab sey montre kwa ki nou ti kapab fer. Hopefully, nou sorti ek sa ki bann bon rezilta. Lo kote nou zwe, i konmans le 8, i fini le 10. Le 8 i bann preliminer, ki i annan zis kat pei, Djibouti pa pe partisipe, so tou pei pe zwe kanmarad le premye zour. Apre le 10 pour bann semifinal, trwazyenm plas, apre final. So, i konmans 2 er, fini ziska 6 er edmi pli tar. So, parey nou tou konnen, 3 kont 3, i zwe 10 minit. So, nou donn 20 minit lekar apre sak game. E pour kontinyen, nou war foutbol, kot Real Maldives i koste pli pre avek ranport tit Championship sa sezon. Sa lekip Nor Mahé in ouver lekar 11 pwen antet klasman avek trwa match ki reste li. Yer Real Maldives in bat LMS United 4 gol lo 0 avek atakan Malgas Jocelyn ek Marlon Rose ki ti skor sakenn de gol dan sa match. Real Maldives ti dominan dan premye lanmwatye, la zis 3 minit ti ase pour zot ouver skor kont LMS lo lesey atakan Malgas Jocelyn. Sa lekip an zonn ti menasan atraver lot zwer Malgas Rakotoson ek Marlon Rose dan latak. Lo enn bann sans rar LMS, cross Gilio Sizet ti tonm tro direk dan lanmen goalkeeper Real Maldives, Madrid Adrien. Antretan, lo ban Maldives ti annan serten dezakor boner dan sa premye lanmwatye ant lantrener Donna Nakoura ek referee Emile Fred. Finalman, Anakoura ti ganny en kart rouz e ti bezwen kit son plas. Me son lekip ti gard zot siperyorite lo teren kont LMS e la goalkeeper LMS, Anel Leon, ti bezwen travay tre dir pour anpes son lekip ankes plis gol. Avek half-time ki ti pe aprose, lo sa zoli zwe lekip dan premye minit letan adisyonnel, pas Silvio Adrien sorti dan milye laplenn pour Jocelyn ki ti zwe en one-two avek Marlon Rose. Finalman, ti war sa Malgas double skor avek son dezyenm gol personnel dan sa rankont. Real Maldives ti al dan vestyer avek lavans 2-0 e fodre dir zot ti'n mank plizyer loportinite pour ogmant skor dan sa premye half. Apre break, boner dan dezyenm lanmwatye, free kick Jocelyn ti pas akote. Me dan 54yenm minit, lo en lot free kick Maldives, Jocelyn ti fors en bon parad depi goalkeeper Leon. Maldives ti kontinyen domin sa rankont ankor de trwa minit apre, Jocelyn ti vwar bon parad goalkeeper Leon pour sov son lesey. Dan 84yenm minit, lo pas Jocelyn, Marlon Rose i skor en zoli gol pour met skor 3 gol lo 0, e menm son selebrasyon ti enn inik. Apre sa, ler ki Darim Esparon i met Marlon ater dan kare, dan 87yenm minit zwe, refri Emile Fred pa ti ezite pour donn en penalti. Sa ti 3 minit apre sa trwazyenm gol ki Maldives ti skor, e la Marlon ti profit byen lokazyon pour skor son dezyenm gol personnel dan sa match pour fer skor vin 4-0. E lo tar, LMS ti sey sorti en pe, zot ti ganny enn de sans, me pa ti kapab konkretize. Isi, Shakil Songwa i shot tro direk lo goalkeeper Adrien. Skor final sa match ti vwar Real Maldives fer viktwar 4 gol lo 0 lo LMS United. Maldives in aprezan ouver lekar 11 pwen antet klasman Championship, zot lo 42 pwen apre zwe 15 match, i reste selman trwa match pour zot zwe, e Maldives i preski dir asir tit lig. I enportan pour nou, i anmenn nou pli pre avek nou lobzektif ki nou'n target pour sa sezon. Performans 4-0 kont LMS, pour dir en bon rezilta ozordi pour gard zot antet? Wi, LMS ler nou ti pe get son parkour, ti pe fer enn de viktwar lo bann tim. Prezan nou ti konnen sa game la i pou en lakle pour nou set. E nou kontan nou kapab ganny sa game ozordi. Mon pa pou tro dir dezapwentan, nou ti konnen ozordi sa match pou difisil, nou'n prepare, nou ase satisfe avek performans. Petet kwa ki ou krwar in fer zot pa kapab ganny sa match ozordi e concede sa kantite gol, kat gol? Mon krwar en pe lafatig lo bann zwer. Apre lo konmansman, sa premye gol in antre ki zot in score, mon krwar in demoraliz zwer en pe. Me selman nou'n tenir, i 4-0, i pa sa kantite parey zot ti pe dir nou pou ganny bate. Zisteman, nou reste touzour avek foutbol, kot demen aksyon i kontinyen dan Premier League. Sa fwa si, i annan Light Stars ki pou zwenn lekip Digwa La Passe, 3 er apremidi, lo Stad Amitie, e lo Stad Popiler, Pointe Larue Bazar Brothers pou zwe kont lekip sanpyon Saint Louis, 6 er diswar. Antretan, dan beach soccer demen, pou annan en match 6 er diswar kot Beach Soccer Arena, e la se One Stone ki pou zwe kont Mavericks. Antretan, dan beach soccer, dan en match ki'n zwe ozordi, i annan Equator ki'n bat MLUH 8 gol lo 7. Sa wikenn pou annan 13yenm edisyon Marlin Slam Fishing Tournament ki Seychelles Sports Fishing Club pe organize, e pour sa enn konpetisyon bann organizater pe ekspekte omwen 8 a 10 bato. Lanrezistreman in deza konmanse e tou pou terminen kot Marine Charter son Sanmdi apremidi ler bann bato pou retournen pou pez zot pwason. Pli gro pri i pour sa ki anmenn pli gro marlin, e zot pe osi gard laspe konservasyon kot bann bato pou osi ganny pri pou anmenn laprev kot zot in atrap marlin e large. Lannen pase, se lekip Ton Ledan ki ti venker sa konpetisyon. Nouvo chairman SSFC, Grant Hayer, i donn plis detay. Yeah, we had pre-registration yesterday, so we have five tournaments, sorry, five teams signed up, and we hope to get, I think we'll have one participation from maybe a group boat, Praslin and La Digue, and then waiting on maybe a couple of other boats, so maybe up towards eight for this year. Okay, so how are you looking at this year's edition? Same as last year, but we've had different, you know, obviously weather conditions and things like that. So, but it's heaviest marlin over 100 kilos, and we also practice on the conservation side, so anything lower than that, the teams release. Last year, I think we released somewhere around 10 or 11 billfish total. So sailfish you can't bring in also, so those will be conserved as well. So basically, for the marlin tournament, I think the format is trolling, right? Yeah, trolling. That's pretty much how you're gonna get the big ones. So last year we had a team, Ton Ledan had 179 kilos. So our best prize would be beat that, get up into 200, 300 kilos and see what happens. But that's our hope for Saturday. Okay. So what kind of prizes are you gonna have for this edition? Yeah, same as last year. So 30,000 rupees to the winner and 15,000 to the runner-up, and then trophies and things like that. But it's more of a sort of an ego thing when you walk away with the biggest marlin. And we also encourage, you know, all the parents to bring your kids down so you can see a marlin up close. We want to use that as an opportunity to kind of bring the kids into getting interested in fishing and, you know, going on the sports fishing side of things and the fisheries side of things in Seychelles. So. And can you confirm the different category that will be receiving prizes also? We have, basically, it's a marlin tournament, so we have that. That's the top prize. And then we've adjusted the rules to make sure only a marlin wins. And then there's a couple other, just in case the marlin's not caught, we have other ways that people can win the tournament. But there'll be dogtooth tuna, yellowfin, wahoo, and dorado also there. Okay, so you are the new SSFC chairman. How is it going so far? It's going well. It's going well. So I've, you know, been there with Tarek for over 12 years now, so we already know everybody. It's just sort of a normal progression. But, and we look to bring some new things this year, perhaps introduce a few new tournaments, adjust things just to spice things up a little bit more. So stay tuned for that. I can't tell you now. But You can't tell now? Can you provide any more details? We're still working on it. But one of them is to bring our sponsor Heineken on for the full year, so we've signed them up, and we'll keep hammering away at it. We'll update you soon. So, are we gonna have La Digue Offshore also? Yes, absolutely. We'll always have La Digue Offshore. So that's in October, I believe, end of October, like normal. E wi, parey zot in kapab tande, Nouvo chairman Seychelles Sports Fishing Club, Grant Hayer, pou asire ki konpetisyon lapes pou kontinyen deroule lo zot kalandriye pou anmenn osi nouvo keksoz pou bann peser. Ebyen, avek sa nouvel, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. In en plezir pour avek ou. Mersi pour ou'n swiv.